Lai Siangtho simkhawm ni maw? Lai Siangtho, media te na ung na bawl sungin ah Lai Siangtho simkhawm ding hang a, tukum gamlakna tawh kisai tutung a tawpna hi dingin lamen ka hih manin ah, mai hi leh Thanksgiving tawh, December hi leh lungdam bawl teh tawh i manin ah, tua meh khawm kawmin ah, i thubulphuh tawh meh khawm kawmin, Johan masa lian 4 a neu 7 panin ah 9na i vekpi in ah simkhawm ni maw? Ka it lawmte aw, Pasian pen itna hong piankhiatna bulpi ahih manin eite khat le khat ki-it ni. Itna a nei mi peuhmah Pasian tate hi a, Pasian a thei uh hi. Pasian pen ki-itna ahih manin itna a nei lo mite in Pasian thei lo uh hi. Pasian in eite hong itna hong bangci lah hiam cih leh, ama hangin eite in nuntakna i ngah theih nadingin a Tapa neihsun Pasian in leitungah a hong paisak hi. Khut bengin Topa kammal kipsak ni. I vekpi in ah tu kik ni ei le, lungdam ei. Tutung i mei hong hoih loh tak ciangin ah i family altar week ci-in ah innkuan kikhop nipi pen zong tu ciang ma kizom thei lo ahih manin ah, tuni in ah Topa kammalte i sim kawm, tha i lak khop kawmin ah, innkuan vai ka lungsim ah hong suak bang zong kikum khawm, lungngai khawm ing in ah Topa min tawh hong zawn nuam ing. In ah innkuan nipi ci leng zong tuni pen a kikhial lo hi in ah, tua dingin ah kei zong hun hahtangpi in ah kei a kibulh hi-in, i mei hong pai hi in ah hun nuam ngah hi leng tu kal sung nu le pate tawh hun nuam khat la hi leng cih i ngaihsutna hi a, ahi zongin mei hong pai lo ahih manin ah tutung hong lem loin zingah thai-ah mei hong pai a hun nuam i ngah leh dam in ah geltoh ding dan in ah a hun kisotto ahih manin ah, i gelnate hong tangtun loh hangin Topa'n innkuan nupa kal Topa'n thupha hong pia in ah ki-itna tawh, nosuahna tawh Topa'n hong dawntuah kim ta hen. Tuni in ah i thulu dingin ah itna tawh gamlakna ci-in ah i thubulphuh tukum sung i thubulphuh zong len kawmin, mi kim in i nuntakna sungah i kisap pen lah hi, i deih pen lah hi, i ut pen zong hi napi-in, i ngahnop pen zong itna mah hi napi-in ah, ahi ding zah in ah ki-it thei lo hiam, ahi ding zah in ah nuntakna tawh kilakkhia thei lo in ah om ih manin ah, hih bekbek ka lungsim ah hong suak ahih manin ah itna tawh gam la dingin ah, tuni in ah Topa min tawh hong zawn ing. I nuntakna sungah mi kim in ah itna kisam. A pau thei lo khat in ah zong itna kisam. Lam a pai thei lo khat in ah zong itna kisam. Cina khat in ah zong itna kisam. Kepna kisam, khoina kisam in mi kim in itna kisam hi a. Tuma a beisa hun ciangah leitung gal le sa tawh nuntakna i Lai Siangtho sung mahmah ah i et tak ciangin ah Joshua i thubulphuh Joshua a lian 1 a neu 1 panin 9na sungah gamlakna tawh kisai in ah i pulak tak ciangin ah leitung ci le sa tawh gamlakna ahi hi. Leitung ci le sa tawh gamlakna ahih manin tua gamlakna sungah Israel-te in Pasian kamciam Kanaan gam nuam a luah nang un ah itna zong Pasian itna maipha ngahna hangin gal do kulin a gam uh luah kul ahih manin taksa tawh gal hong sim uh tak ciangin sihna, khitui luanna, gilkialna, dangtakna hi-in a ngalte zo in that khin phial mah leh zong amaute sungah Pasian thu a man loh uh ciang Pasian in siansuah ahih manin ah Jordan gun hong galkai in ah Jericho hong simin gualzo in, Jericho hong sim khit uh teh Ai khua hong sim a, Ai khua hong sim takteh Ai khelhna hangin ah gimna minam sungah gal lelhna hong pian takteh amau le amau nangawn Israel mite veve, Akhante innkuan, beh le phung, u le nau teng sihna tuak in ah lam khat panin leitung gamlakna sungah sihna, leitung gamlakna sungah dahna, leitung gamlakna sungah khitui luanna tawh a kidim ahi hi. Ci le sa in ngaihsun leng, mi gam khat va la, va sut, tu laitakin ah Russia in ah Ukraine la, zo zo lo. Nungkum October ni 6 ni-in ah Hamas te in ah Israel te i kulh teng suzan in ah lut phei in mi zaval taipih luah phei, ahi hang Israel ten kap kik, luah zo tuan lo. Tun kum khat val ta, zo zo tuan lo. Hih leitung galzawhna in ah, hih leitung i Lai Siangtho ahi zong a galzawhna un ah, nuntakna sungah haksatna, sihna, dahna, supna tampi piangsak hi. Tangthu sungah i sin ngei, 1914 le 18 kikal sungah galpi khatna in a kiciamtehna hun sungah piantikte, Mangkangte i cih British te, British ah ci-in ah lai sungah i sim, galte hong kipawl in ah America te, Russia tawh hong kipawl in, a langah Germany te, Australia te, Hungary te hong kipawl in, gal nasia takin ah Europe gam sung pan kipan in ah leitung gam a thunei nuam, gam uk nuam in ah hong kipan uh hi. Ahi zongin Germany te in ah gal hong lelh in, Australia, Hungary te in ah gal hong lelh tak uh ciangin ah zawzi tampi a piak kul hi. Neihsa lamsa gal a piak kul uh ahih manin ah piantikte, English te, London, British ah ci-in ah Britain gam ah amau gal kipawlte tungah huhna tampi zawzi a piak uh kul hi. Hong pia to in, ahi zongin 1939 kim tak ciangin ah Germany te, Italy te in ah fascist ci-in ah minam letsakna, Germany te in ah minam letsakna, Israel te sangin ah minam thupi zaw hi hang cih tawh Hitler te in hong makai in, a lungkim loh napi un galpi masa lai-a a lungkim loh uh ahi, a gal zawna uh teng, galte gal lelhna hangah a piak teng le a gam a laksa teng uh kiteng in ah Mangkangte in uk miau, piantikte in uk miau ahih manin ah, French te in uk miau ahih manin tua teng lungkim lohna tawh gal hong bawl kik in ah galpi nihna kici hi. Ahi zongin hih galpi nihna sung mah ah America te, piantikte, British te, England te hong kipawl in ah amau teng hang mah in ah gal, Germany lam in ah gal hong lelh in ah, ei Kawlgam bangah hi leh Japan te pen, Japan te in hong laktoh tek ciang, Mangkangte hong laktohsa pen Japan te kinotkhia leleu in ah gal lel dikdek uh hi. Ka pulak nop in tuni zingsang in ah leitung gal, leitung gal zawhna pen a zawh hun om a, ahi hang zo den lo hi. Ahi zongin tuni in ah Pasian itna a tangkha, Pasian itna, Pasian hehpihna a tangkha ten hih leitung gal zo a, a tawntungin zo zo hi. Halleluiah, Topa min pahtawi in om ta hen. Hih leitung nate, hih leitung a gualzawh nopna, hih leitung a tungtuan nopna, hih leitung a minthan nopna, hih leitung a sangpi a om nopna, tu laitak bangin ah i social media te en le hang, TikTok te, TikTok bang ci liang kha hang in ah, TikTok te en le i tate pen ahi ci-in ah, bang hi ahi a ci-in ah, a lupna khan uh en sim leng lalam uh hi mai, lalam uh hi. Hong pulak nuam ing tuni in ah pawlpi mite, Zomite. Tu na sum ngah nang ci-in ah follower tampi a nei kidam in ah, kei bang ka tanu zunnu in ah, pa hong follow veng ci pahpah ei ve. In ah hih leitungah minthang nuam in follower tampi a neite minthang hi. Ahi hang follower tampi a nei het lo Jesu a tawntungin minthang hi. Khut bengin Topa pahtawi ni. Tunin tua a minthang pa tunin ah itna tawh nang tunin ah hong sam hi. I Topa in tunin nang itna tawh hong sam hi. Leitung minthan nopna, gualnopnate, Facebook bang tu laitakin ah, social media te i et ciangin ah Facebook te bangah zong heh huai lo, heh taka zong comment huai lo ahi ve. Amau follower tampi ngah in hi leh sum ngah nang a bawl uh hi in ah, a ut bang uh mite i video teng tansak, mite i a hoih lo, a hoih, a deihna teng lian la lian lian in, a nung le a mai en nawn lo in ah laksak lian in ah kiten in, Tampi in follow le amau tampi sum a ngah ding ahih manin ah, entu teng i a hoih lo teng in ah hong influence in ah, entu teng en in i hun teng bei in, a taktak a tu i lakna i Facebook ad sunga i hun bei teng le a Facebook i lakna, internet i lakna pan ah amau sum a na ngah ngah uh hi zen ahi ve. Tuni-in nang ka pulak nop in, hih leitungah minthan nopna in i nuntakna ah haksatna hong tun thei. Tulaitakin Malaysia bangah a thang pawlkhat pen man kizaih, man kizaih in ah tuang khak o, tuang khak o, na mai man zaih o, na khut man zaih o ci-a kikhak in, tua teng pen a mi tampi in a ngah nanga a mai pana kiluan in ah tu pen tulaitak pawlkhat in buaipih mahmah hi. Ute naute, khangnote, tuni-in hong pulak nuam ing. Hih leitung minthanna sangin Jesu tawh minthang khawm ding hi hang. Jesu itna sungah zung kha ding hi hang. Tuni-in a khangnote hong pulak nuam ing. I nuntakna sungah hih minthan nopnate hoih lo ci lo hi. Hoih hi, ahi zongin ah i minthan nop luat a, sum le pai i ngah nop luat ciangin, hihte in hih leitung nuntakna sungah Pasian gam kila loin dawimangpa'n a gam ei tungah hong phut hizaw hi. Tua ahih manin i nuntakna sungah mite i zong i et zong thupi mah, i et hang phamawh kei, ahih hang tuni-in a sia mahmah na muh leh zong a sia luan ngaihsun ken, a sum ngah nop man uh a post lel hi. Pasian thu a hoih mahmah ciang zong a tanu hang hoih a sa lua cih zong hi loin, mite in hoih a sak leh ci-in ah follower tampi a neih nangah a bawl ahih manin ah, tuni-in tuate khempeuh tawh kinga zaw loin, tuni-in i kingak ding ahih leh tuni-in ah nang Jesu in itna tawh leitungah gam hong la ahih manin, nang koi gam la ding na hiam? Itna mah tawh gam a la kik dingin Topa'n tuni-in ah thupha hong pia ngiat ta hen. A nihna ka pulak nop pen, nungin ah Sia Thawn in zong hong pulak in ah, itna nam li. Itna nam li ci-in ah, ken bel tuni-in ah nam nga hong suah ing in ah, itna tawh gam i lak ding i cihna sungah hih nam nga, itna nam nga om in ah, a nihna hong paisak vo maw. Itna nam nga om in ah, nam nga hong suah ing in ah, a khatna pen eros hi in ah, a nihna pen storge hi in ah, a thumna pen philia hi in ah, a lina pen philautia hi in ah, a ngana pen agape ci-in ah hong bulh ing. Tuni-in ah hih teng tawh, tuni-in ah innkuan nuntakna mahmah zong koici dan hiam cih tawh en khawm in ah, hi leng ut ing. Hih storge love ci-in ah, khatna Greek te i pau hi in ah, hih storge love pen innkuan sung ki-itna, naupang unau sanggam ki-itna ciang hi. Hih lai-ah i et tak ciangin ah, Topa Jesu mahmah in ah Johan a lian 11 a neu 5na sungah Jesu in Martha-te unau le Lazarus tuam it mahmah hi kici se hi ve. Hih leitung si le sa tawh hi leh nuntakna sungah tuam it phadiak, mai ngah, maitang ngah phadiak om hi. Jesu mahmah in zong a vakna Bethany khua Mary-te, Lazarus-te inn ah bang den, maipha ngah den, hih leitung nuntakna ah innkuan unau ki-itna ah maipha ngah den uh hi. Piancil a lian 37na, neu 3na pan i sim, hong sim nuam ing. Tu-in Israel in a ta dangte khat peuhpeuh sangin Joseph it zaw hi. Bang hang hiam cih leh a teek khitin a neih a tapa ahi hi. Amah in ama adingin puantualpi bansau khat a bawlsak hi. Puantualpi bawlsakin a nunung a ta ahih manin Joseph pen it phadeuh hi ci-in ah i mu hi. Joseph pen kumpi inn ah thakhat ah a tung hi lo a, amau unau sung panin a neu pen ahih manin ah, a pa in a it pen banah mang hong man didih in buhlom i at a, buhlom i at tak ciangin kei buhlom kimkot ah note buhlomte in hong kimkot in ka mai-ah kun hi. Aksi 11te ka mai-ah hong kun hi ci, mangman ahih manin, a pa in lah a it zawk a pa, a sanggamte in thei ahih manin ah, hih lai-ah innkuan sungah a u tengin a naupa theih loh kalin muhdahna, huatna, thahnopna om hi. Tuni-in ah ei innkuan sung ciat ah zong i nuntakna sungah hih bang nuntakna a omkhak ding ka patau hi. Tua ahih manin Joseph pen a pa in it tuam phadiak, ngai tuam phadiak ahih manin a sanggam tengin bawlsiat ding leitungah hong ngaihsun uh hi. Ahi hang amah Pasian in ompih ahih manin a mangtang tung bek tham loin a ute ama mai-ah kun takpi a, tua lai munah aman sep theih nang vai nei napi in a ute tungah itna lak hi. Topa pahtawi ni, khut beng ziahziah ni, Topa phat ni. Ei leng nong simmawh uh mipa hi. Na ut bang un tung un ci-in ah Egypt panin kumpi a suahteh a sanggamte a mai-ah a tun ciangin dan pian satin vua-in i ut bangin thuk kik ding hi hang. Ahi hang Joseph in, Pasian in hih bang hun dinga kei hih gamah hong omsak hi ci. Topa minthanna hi ta hen. Ute naute, tuni-in nang hong bawlsia mi khat thu na ngetsak zo hiam? Nang hong khasiasak mi khat a mawhna na maisak zo hiam? Joseph in ahih leh a mawhna maisak a, Topa in kei note adingin hih lai-ah hong koih hi ci thei hi. Tunin mite gensiatna, mite i simmawhna, mite i zawnsakna, mite i pampaihna na thuak khak leh lungkia tuan ken. Topa in hong koihsaksa khat om hi. Halleluiah. Tua hong koihsaksa nang adinga na thupha a om pen nang tangtakin Pasian upna tawh thuman takin na kalsuan a na ngah ni ciang na sanggamte noptuam nai ta hen. Hong dahsak, hong simmawh, hong zawngsak mite phattuamna ahi dingin tunin nang hong deih hi. Itna i masuanna kah ahih leh, itna tawh i kalsuanna kah ahih leh, tu itna in mawhna hong maisak zo hi cih a masa in ah pulak nuam hang. A nihna ah ka pulak nop pen Jacob le Esau, Piancilna a lian 27 a neu 10na ah, na pa in a sih ma-in nang thupha hong piak theih nadingin a nek dingin na pa kiangah na va paipih ding hi ci-in ah, a nu in ah, a pa in ah Esau tungah thupha a piak sawmna a nu in, Rebekah in a zak teh a naupa siahelh zaw ahih manin a naupa tungah a sawl kammal ahi hi. Tunin khatvei ciangin nute pate i innkuan sungah khatvei ciangin a innkuan sungah pen nu le pate i siam kei a leh i tate sungah a guallel deuh khat om hi ci kai ve. Sawl khempeuh pen ama tung a tu i lawh phat nop deuh om, a pau thei lo deuh maw, a thumang deuh maw, kitel nawn lo maw. Ko innkuan in ang pulak pak leng, nin buak lam pen khaita pen tavuan ka laksak uh ei cianga, amah zong a manmawh cianga, kei bek maw nin vawk sei ci lian ahi ve. In ute naute, khatvei ciangin i tate a sawlmang pen, a thumang pen, cia i ngaihsut khat pen i simmawh pen tawh kibang thei ngeingei hi. I innkuan sungah tu danin na ngaihsun kha uh hiam thei lo. Kei hong ki-it lo deuh ahi zong, kei hong kipampaih deuh ahi zong, amau i ngaihsut theih nang khat a, i kam khempeuh ama tungah tut tate i taten zong khatvei ciangin ah a lungsim vuah kei hong kisimmawh ahi tam cin a ngaihsut khat uh om hi leh kilawm. Tua dan om lo in ah i tate a kibang kimin a it dingin Topan thupha hong pia ta hen. I innkuan sung pen i nuntakna sung i theih loh kal in ah khatvei ciangin i tate it kim hang ei, a kibangin it kim hang i cih tak ciangin ah, vei khat ciangin ah i nikten i puansilh ngot dan nangawn zong khatvei nu le pate etphat huai ka sa. Numeite bel amau hangsan deuh in ah, a kam uh tungnung deuh in a deih uh hau ahih ciangin, a tamzaw ka ngaihsut bang ciangin ah kei bang numeite in kileisak zaw deuh hi ci pong kai ve. No innkuan tek ah tu dan hiam thei lo. Ahi hang i ta pasalten zong hong pulak loh hang deih nei veve hi ci a tel ing in ah nu le pate Topan thupha hong pia ta hen. Numeite na deih mah bang khat veivei i tate pasalte zong i ngot ing nu le paten i phawk ing in ah tuni-in hong pulak nuam ing. Pasalte bel ki-olthawi thei ci ni ei, ki-ol zaw deuh in ahi zongin ah tuni-in ah innkuan sungah tua lungtangte a om loh nangin i nu i pa in, ta numeite en thei zaw deuh, ta pasalte en thei zaw deuh cihte a om loh nangin Innkuan sungah Topa hoihna in awi kitang kimei in i taten a suahtak nangin ah, tuni-in ah nu le paten tavuan i lak keng pen eite mawhpuak hi ci-in ah pulak nuam ing. Hih lai-ah Rebekah in ah a tate nih hi-in ah, Esau le Jakob hi-in, ahi hang Lai Siangtho deihna a bel a tuam hi-in, Pasian deihna a tuam hi-in, ahi hang hih lai-ah a nu hi miau ahi ve maw, hih lai-ah a cianpih a, a nu in ah nang bawl in ci-in ah, Jakob in ah ka pa in hong thei leh hong samsia zaw ding hi. Ahi hang a nu in bawl in, kong sawl bangin keel khat go inla, an lim na pa pia in. Keel go in, keel vun tawh a pa kiangah hong pai hi. A pa'n Jakob cih a aw in Jakob aw hi ven. Ahi hang a mul inla a kikhuhnate la Esau vun hi ven. Ahi hang a pa nih vei thum vei, nang Esau mah na hiam ci-in ah dongin, Pasian i thupha piak nangin ah Israel i ci a Jakob i lawh pen aman thupha hong lai ngah mawk hi. Ahi zongin bang haksatna hong tung hiam cih leh a inn sungah unau kitelkhialhna hong piang lian in ah, Jakob tua lai mun panin ah a inn sung pan hong taikhia lian hi. Tuni-in ka pulak nop in innkuan nuntakna sungah tuni-in ah nu le pate vive i hih manin, innkuan nuntakna kalsuanna sungah i nute hong itna zong khat veivei ciangin kikim lo thei hi. I pate hong itna zong kikim lo thei hi. I sanggam khat le khat ki-itna zong kim lo thei hi. Ahi zongin Jakob a inn pan a paikhiat hangin a thupha tawh paikhia ahih manin a paina munah Topa in lawhcinna pia hi. Topa minthang ta hen. Tuni-in ute naute kong pulak nop in, tuni-in nang na nu in hong simmawh kha, ka nu in thupha hong pia lo, ka pa in thupha hong pia lo ci-in ah, hong nusiasate bang hong pia man lo ci-in ah na lung uh a kiat khak leh, tuni-in i Pasian om hi. I thupha nakin Pasian ahi hi. Pasian na it nak a, Pasian na pom nak a, Jesu ka gumpa, ka honpa, ka tanpa hi na cih nak a hi leh, na innkuan sungah Topa in ama thupha nang a dingin hong koihsak ding hi. Tua ahih manin unau ki-itna, innkuan ki-itna ciang hih leitungah kidei lai veve in kim zo tuan lo hi. Nang le kei i hih manin ah, a thumang zaw deuh mah maiphangah omin, a kamtam zaw deuh mah maiphangah omin, a siam zaw deuh mah maiphangah omin, nu le pa a it zo zaw deuh mah maiphangah om hi. Ahi zongin tuni-in i phawk tawntung pen i Pasian in hong it tawntung hi. Halleluiah. Tua mangngilh lo ding hi hang cih tuni-in ah hong pulak nuam ing. Tua tak ciangin hih lai-ah Eros love ci-in ah, hih Eros love pen kingaihna, pumpi iplahna, ci le sa iplahna tawh ki-itna namte pulak nuam hi. Tua ahih manin hih lai sungah, Korintu sungah bang, Korintu masa lian 7:3 panin ah 4na i sim ciangin ah, pasal in a zi a luppih dingin a kilawm zahin luppih ding a, a zi in zong a pasal a luppih dingin a kilawm zahin luppih ding ahi hi. Zi in ama pumpi a ut bangin zang thei nawn loin a pasal in, a pasal zat ding hi a, tua bangmah in pasal in zong ama pumpi a ut bangin zang thei nawn loin a zi zat ding ahi hi. Tuni-in ah hih ki-itna, ci le sa tawh ki-itna namte i et tak ciangin ah Korintu pawlpi sungah buaina lianpi om hi. Korintu pawlpi sungah nupa kikalah buaina lianpi hong om in, angkawmna ahi zongin ah, nu le pa khelhna ahi zongin ah, ki-iplahna, siatna tampi a om tak ciang Paul in a gelh hih lai hi a, tua lai munah nu le pate tungah, a gelh thu um mite tungah, pasal in a pasal lungkim zahin luppih in, a zi in zong a pasal luppih ding, a kilawm zahin a luppih ding cih ciangin ah, a buaina uh pen sosang ahih manin, na pasalte uh tawh lungkim un, na zite uh tawh lungkim un cihna kammal ahi hi. Mi a hoih zaw om kha inteh, mi a thupi zaw om kha inteh, a pil zaw om inteh, a siam zaw om inteh. Ahi hang, tunin Pasian hong piak, na kiciampih, na zi, na pasal tawh khan kitul ngiat dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. A hoih zaw, a hau zaw na muh manin innkuan nuam a suak ding na hi kei a. Na pasal, tua na neih na zi, hoihtakin na kiho theih manun innkuan nuam suakin leitung nuam a sa ding na hi uh hi. Tua ahih manin i nuntakna sungah hih bang nam ki-itnate sungah tuni-in ah Hih in zong cing zo tuan lo. Mawhna hong bawlsak kha tete, khiangkhialsak kha tete, kitotna piangsak kha tete, buaina kha tete in hong zui thei. Ahi zongin hih Lai Siangtho in ah tuni in ah pasal in i pumpi pen ei a hi nawn lo in ah, i kiten khit ciangin ah i zi a hi a, i zi zong i kiten khit ciangin ah ama pumpi pen ei pasalte a mah hong hi ahih manin, tuni in nupa kalah, ute naute, na kithuahpihna, nasepna ah mi a hoihzaw, a thupizaw, a hatzaw om kha inteh. Ahi zongin cihtakna nute pate tung i Topa in hong pia ngiat ta hen. I khua sungah, i kim le pam ah, ei Zomite sungah thu le la i zak tam a, i genkhiat loh man ahi hi. Tua ahih man ute naute, na pasal tawh lungkim in, na zi tawh lungkim in, Pasian i kammal in ci hi. Na lungkim le na daupai ding a, na lungkim kei a leh hih leitung mahmah buaina tuakin na kha nangawn in ah koi lai tung ding cih a kithei lo ahih manin ah, tunin na nuntakna nu le pate, i zi, i pasalte tawh a lungkim ngiat dingin Topa in thupha hong pia ngiat ta hen. Samuel nihna lian 13 a neu 1 panin 2na ah khatvei hong gen khin ing in ah, kinei ing in ah. David in a tapa Absalom in tapa min, Tamar min nei sanggam numei a melhoih mahmah khat nei hi. Tawlkhat khit ciangin David tapa Amnon in tua nu ngai hi. Amnon in ngai lua mahmah ahih manin a sanggamnu Tamar hangin a ci nat lawh hi. Bang hang hiam cih leh nungak le tangval kituam omsak ahih manin Amnon in tua nu a muh theih nadingin om theih tuak lo hi. A ci nat lawh ci zen ei. Amnon pen nguai tangvalte lawm ngai in ah ci nat lawh i om kha ngei hia nute e? An ne zo lo ciang bel thei ing in ah, a lawm ngai a cina bel thei lo sam kai ve maw kei bang. Nguai, ci le sa tawh ki-ip lahna lel pen Amnon in a sanggam tahuan kuai khat mah ci leng a kikhial lo a pa, a David pan a piang mah hi napi in, tu numei a muh teh a ci nat lawh hi ci ngeungau. Nang ngaihsam tawi nguai. A ci nat lawh, tu leh kumpi inn sungah mitei mahmah khat om bilbel in ong tuai sem suak ve. Hih, nang hi na sanggamnu ngai a an ne zo lo a na om sang, ken hilh tong i cin. A cina kineih, a cina teh a pa kiangah, a pa lungkham ahih manin na pa inn ah nang cina in lum cipin la, na pa in na koi lai na hiam cih ciangin ah, Tamar in ah an kam khat pia bek hong pia leh, ka omna a pai-in an kam khat hong pia leh ka dam ing hi ci a, zuau hong phuak uh in, tu tawh ngian hong bawl in, a pa David in Amnon kiangah, nang bang hang na cina hiam a cih ciangin, an kam khat Tamar in hong pia leh ci-in, tu tawh a pa in um kha ahih manin ah, Tamar in ah, Tamar kiangah, Tamar in ah an pia in ah a pa in sawl ahih manin ah, pai-in Amnon kiang hong tun ciangin Amnon in lencip a, a thatang neih zah tawh ompih ahih manin, tulai-ah 15na kim i et tak ciangin ah, hih leitung kingaihna a lungkim nang hi lo in ah, a zah nih in hua hi ci. Tuni-in ah nungakte, tangvalte, na pumpi na kep zawh laisiah mi thupi, mi manpha na hi a, na pumpi na kep zawh loh ni ni-in nang pen na nuntakna ah a zah nih muhdahna, a zah nih a niam tuak zaw na hi, Topa in hong telsiamsak ta hen. Tua ahih manin amaute bangkua sungah buaina lianpi hong om in ah, amaute unau sung mah ah buaina om ahih manin, tuni-in hih i muh theih i mel le i sate buaina hi thei a, ahi hang Jesu itna in buaina vengsak hi. Halleluiah. Tua Jesu itna sungah i kingak kei a, hih leitungah melhoihna, thahatna, tulaitak bang hileh i khangnote, i nungakte nangawn gym pai ziahziah, gym pai ziahziah ahi ve. Kilai leng bang tulaitak i nungakte bang zawh lo ing dan i pian ahi ve. Ki-fit mahmah dan uh. I pumpi leitungah melhoihnate, ute naute, i buai lawhna hi thei a, ahi hang Jesu umin itna tawh amah bel leng i buaina a venna ahi hi. Tunin telkhial lo ding hi hang. Eros love in bangkua sung kumpi David inn sung buaina piangsak a, ahi hang tunin Jesu itna in i bangkua sung daihna hong piangsak ding hi. Tua ahih man ute naute, nungakte, khangnote, papite, nupite, hih leitung na naseppite melhoihna en kha ken, a hatna en kha ken, a siamna en kha ken. Na pasal tawh lungkim in, na zi tawh lungkim in, na tate tawh lungkim in, na nu na pa tawh lungkim in. Topa in mimal kim a thakin a thupha hong pia ta hen. A thumna ah, a thumna pai ziau ni in ah, a thumna ah filial love ci-in ah unau ki-itna hi in ah, hih lai-ah, sorry, sanggam ki-itna le lawmta ki-itna hi in ah, Samuel a lian 1, a neu 18na panin 1na i et tak ciangin ah, David le Saul a kiho khit a kipanin Saul tapa Jonathan in ama pumpi zahin David a it hi. Samuel masa a lian 10 a neu 1na. Johan a lian 15 a neu 12 pan 14na ah, note tungah ka hong piak thu in, note ka hong it zahin note khat le khat na ki-it un. Lawmte tang ding sihngamna sangin lawmte itna a lianzaw om nawn lo hi. Ka hong thupiak bangin na gamtat uh leh ka lawmte na hi uh hi, ci-in ah Jesu kammal ahi hi. Kumpi inn sungah David hong omin, David a lam ciang Saul sungah kha gilo tai hi. Saul sungah kha gilo tai zel hi napi in ah, David pen amah zalaih ding ci Saul in a theih tak ciangin ah, teipi tawh a den ciangin ah hong tai in, tua lai munah Jonathan huhna tawh David suakta hi. Tua ahih manin lawmta ahih manun a lawmta un ki-it ngeungeu in David hong suahtak tak ciangin ah, David kumpi hong septoh khit tak ciangin Mephibosheth, Jonathan ii a tupa tungah lungdam ko kik lai hi. In ah hih unau ki-itnate, innkuan sung ki-itnate khit ciangin ah hih lawmta ki-itna zong om a, tua lawmta ki-itna ah lawm hoih i hih ding nakpi takin ah thupi hi. Tua ahih manin lawm hoihte kiphawk hi. I lawmte tungah, i unau tungah i gen ngam loh, i lawm hoih mah tawh kipulak ngam mah bangin, i lawm le gual ki-it kingaihna zong, Greek-te in ah a tuamin khen in ah, Jesu mahmah in ah zong, note in ah khat le khat na ki-it uh leh keima lawm na hi uh hi. I ki-it kei a leh Jesu lawm hi lo ding a ci ahi hi. Tua ahih manin a thumna filial love in ah lawmta ki-itna hong kawhmuhsak hi. A lina ah philautia ci-in ah, hih pen philautia love i cih pen ei le ei ki-itna, ei mahmah ki-itna hi ngiat. Ei le ei ki-it i cih ciangin ah, puan hoih i deih zong ei le ei i ki-itna mah. Tun nupite bang Sia Langkap in ah a pulak. Nupite pen omtang le a natna khat peuh hong kikum, hong kikum, hong kikum in, a tawpna ciangin ah a na kitu ahih manin ah, a tawpna bang ciangin ah nupite in ah ka sam nangawn na ci hi ci ve. A na kitu, tu pen ei le ei i kihehpihna. Ei le ei, eimah self pity ci-in ah ei le ei kihehpih lua hi zen hi ve. Siamangte bang hi leh, Sia Nuan Niang San pen khun va tunga ihmu ahih ciang siamang in a lupna dong tawi kiaukiau in a lupna tawi phei hi lian ahi ve. Sama Niang San pen amah le amah ki-it ahih cianga a phawk lo kineih hi se ahi ve. Ei ki-it in ah, ei le ei i ki-it man ah i kiauh tam mahmah hi. Nu le pate tuni in ah pulak nuam ing. I zi khat in ah a natna khat hong pulak in ah, hong pulak khat pen en na maw, tua le koi ci cing hi a ci paih leng pen i zite a lungdam ahi ve. Ahi hang ei ut teng sepsan leng pen an lim kine lo ahi ve. Maitai kingah lo pai. A hang ahi, ei le ei ki-it i cianga a taktak a si nuam lo i ve. Nguai nupite bang a cinanate na om khak uh leng, kei ka cinana si vet leng cih pen zadah ngiat kei ve. Si vet leng pen zato zong pai kul lo, an zong nek kul lo. Pum om leng a kising hi ziau ve mate. Ahi hang Topa hong piak nuntakna sungah si nuam lo in ah ei le ei i ki-it hi. Ahi hang ei le ei i ki-itna sungah, ei le ei i ki-itna pen kihehpih huaisak lo in ah Jesu itna hong luah ing, tua pen nakpi takin ah thupi hi. Aw kei Pasian hong bawlsa ing, hih ka natna pen a dam thei hi. Hih ka lungkhamna pen a veng thei hi. Tulaitaka mite tawh ka kitelkhialhna pen hehpihhuai kisa kha mah ni. Ahi hang hih pen a veng thei buaina hi. Hih pen a veng thei, a gualzawh theihna lampi hi. Hih panin ah tha la ning ci-a ei le i ki-it leh tha i lak ding ahi hi. Omcip ding hi lo hi. Tua man ei le ei i ki-it pen naktakpi in ah thupi in ah, nang ei le ei i ki-itna pen Mate lian 22, 39na Jesu in ah, na Topa Pasian na lungsim khempeuh, na nuntakna khempeuh le na pilna khempeuh tawh na it ding hi cihna hi. A nihna pen a masa mah tawh kibanga nangma pumpi na it bangin na vengte na it in. Tunin i vengte pen tunin na tutna ngei-a a tute hi pah lel hi. Ei i heh theih leh mite heh loh nanga ngamtatna pen vengte itna hi. Ei sintom mahmah napi-in mite sintom hoih i sak loh lel pen ei zong a gina lo hi hang. Tua ahih manin a heh thei mi khat tawh na kituah a, amah a heh thei hi ci-a na theih leh a heh loh nanga na ngamtat pen itna kalkhatna hi. Tua ahih manin i nuntakna sungah ei le ei i ki-itna in ah na pumpi, eima pumpi i it banga mite i it ding. Eima pumpi i it i cihte kuamah liam nuam lo hi ve hang maw? Kuamah liam nuam lo. A liam nuam kuamah om lo. Nat uh kuamah ki-ut lo. A hai cih zong ki-ut tuan lo, eite mi zong hai ci lo ding hi hang. Mi nang hai teng ci leh khasiat sawm napi-in huah nu huah pa hai teng hi ci pen a kikhial ngiat hi. Mi in hoih hong sa lopi ei hoih kisak zong a kikhial hi. A taktaka ei le ei i ki-itna in ah midangte pimuh nai ta hen. Ei le ei i ki-itna in ah midangte phattuamna a pia it nai ta hen. Tua man ei an lim duh i lawmte zong an lim pia ding hi hang. Tulaitak hih America lianah naupangte pen thupi uh. An hong a order uh cianga ken zong dung i ciau nak le ama vung lian order in i ngei-ah na duh hia zong ci lo, ne hiauhiau lian lo hi. Amau le amau a ki-it dan maw? Tua hi tak cianga kei bang tun ka taten sai khat a pai cianga ken zong duh ngei ci ta e, a dan thei ta. Amau duh lo cia i pau mel lo le amau ving lian order ai tak cianga maw, khangnote tawh na kithuah uh leh duh ngei cihpi lian ing. Tua hi leh a leisial va na duh hia ong cin. Duh ong cih nak le vei nih ong cih khit nak le amau ong dong nawn lo, amau ne zialzial lel. A kham val uh leh pai ziau hi lai. Et sim ngiungiau a om ahi ve. Tuni-in ah i nuntakna sungah ute naute, ei le ei i ki-it ding a thupit mah bangin ei le ei ki-itna in i vengte itna hi ve aw. Ei vei khat ciang hih lai-ah negative lamah a om pen Timote tungah Paulu in a laikhak, Timote nihna a lian 3 a neu 2 panin a 5na ah, tua hun ciangin mite in amau angsung ding bek ngaihsunin, huaihamin, kisialin, kihisakin, mi zahko-in, nu le pate thu mang loin, lungdam theihna mel nei loin, biakna lungsim nei loin, mi khual loin, hehpihna nei loin, mi gensia-in, gongtatin, kihtakhuai-in, thuhoih deih loin, ciampelin, thu khual loin, kiphasak gawpin, Pasian don loin, pumpi nopsakna bek deihin, biakna thu a puatham teng bek zui napi-in, biakna hangin vangliatna thu omte deih lo ding uh hi. Timote aw, tua bangte a gamta mite na pelh in. Ei le ei ki-itna sungah angsung khualna cihte pawl, kiphatsakna, kiletsakna cihte, ei le ei ki-itna ahih hangin tuate Topa in a deih hi lo in ah, Topa deih in ah, nang na ki-it bangin midangte zong it in. Halleluiah, khut bengin Topa pahtawi ni. I it zawh nangin ah zong hanciam ngiat ni. I kim le i kiangate, i naseppihte, i it i ngaih zawh nangin ah zong hanciam ni. Ei hong ki-it ding i deih leh mi i it ding cih tua pulak nuam hi hang. A ngana, agape love hi in ah, i zaksa in ah Pasian, Johan a lian 3 a neu 16na, i neu tungah i ngahsa, Topa Pasian in ah eite hong it manin ah a Tapa Jesu hong pia hi. Eite tangin ah Jesu hong pia hi. Pasian in ah hih leitungah mawhna tawh kidim i hih manin, ama gal i hih manin ah, khelhna bek tawh kidim i hih manin, tua khelhna panin ah gupkhiat nang lampi hong zon tak ciangin itna tawh a tapa tawh gam hong la hi. Topa minthang ta hen. Nang na suahtak nang, na dam nang, na gualzawh nang, na daupai nang, tawntung nuntakna na ngah nang, na picin nang, na hoih na sepzawh nangin Jesu nang tangin si a, tua in ah agape love ahi hi. Tua sangin itna lianzaw om lo a, eros love om mah, philia love om mah, philautia love om mah, storge love om mah, unau ki-itna zong kiptuan kei, nupa ki-itna zong kiptuan kei, kikhen langlang ngin hang. Ahi zongin Pasian itna bek kip tawntung ding ahi hi. Tua Pasian itna tuni-in ah na sungah Topa in a thakin ah a Kha Siangtho in hong nguan ngiat ta hen. Tua ahih manin a tawntung itna, Pasian itna pen man nei lo hi lo, nungin ah Sia Thawn a pulak mah bangin ah man nei ahih manin lei zo lo ding, kitan zo lo ding, sem zo lo ding, hi zo lo ding ahih manin a mawkna man nei lo bangin, a man tampi pen man nei lo bangin hong kipia a, tua a man pen itna bulphuh in ah Pasian in hih leitungah itna tawh gam hong lakna ahi hi. A man a gam hong phut hi. Hih leitung si le sa, gualzawh nopna, galzawh nopna khempeuh, gualzawh nopna khempeuh a man itna tawh hong lak in ah, van panin ah lei-ah hong kumsuk a, a tapa khat neihsun hong pia a, tua a tapa i si le sate kisat nimin kibawlsia in, tua a gimthuakna, tua khua-ul sisan luanna khempeuh tuni-in nang suahtak nang, tawntung nuntakna na ngah nangin i Topa in tuni-in a man hong it masa a, itna tawh gam hong phut ahi hi. Tua ahih manin Korintu masa a lian 13 a neu 4 panin a 8na ah, itna neite a lungduai in migi hi. Itna neite hazatna lungsim nei loin zong kisa thei lo hi. Itna neite kilawm loin gamta lo, heh pakpak lo, mite mawhna ciamteh lo, thuman lote ah lungdam ngei lo uh a, thumante bekah lungdam uh hi. Itna neite lungkia cih om ngei lo a, a upna a lametna lungduai takin a ngakte uh a mawkna cih om ngei lo hi. I heh pakpak kha hia? I kisa thei kha hia? A kilawm loin i gamta kha hiam? Tunin mawhna, mite in nang tungah hong mawhna na ciamteh kha hiam? Na mawhna i Topa in hong ciaptehsak nawn lo hi. Halleluiah. Aw ka tapa, ka tanu, itna tawh cik ciang kei hong beel tam? Ka itna in amah cik ciangin a luah tam? Ka itna in ama sungah cik ciang nuntakna in a kilangkhia tam? Ka itna in amaute innkuan sungah koici bangin gahsuah ding hiam ci-in ah tunin i Topa in nang hong lamen hi. Tua ahih manin i hehnate heh pakpak lo ah i om theih nangin tunin ah itna, Pasian itna nakpi takin ah kisam hi hang. Itna a thumna, thulupi nam thumna ka pai, ka pulak nop in ah, itna tawh gam i lak zawh lohna thu nih hong telkhia ing in ah, a khatna pen muhdahna, ahih kei leh hazatna. Mite na muhdah ngeingei ni-in na sungah itna om lo hi cih tuni-in hong pulak nuam ing. Mite na hazat ni ni-in na sungah itna om lo hi cih tuni-in ah hong pulak nuam ing. Johan masa a lian 4 a neu 20na ah, mi khatpeuh in Pasian ka it hi ci napi-in a Khristian mipihte a muhdah leh a zuaupi a gen ahi hi. Bang hang hiam cih leh a muh theih a Khristian mipih a it lo mi in a muh theih loh Pasian it thei lo ding hi. Tuni-in ah itna na neih kei leh Topa Pasian in nang pen zuau gen hong ci hi. Johan masa lian 1 a neu 3:15na ah, Khristian mipih a mudah mi peuhmah mi that hi a, mi thatte in nuntak tawntungna a neih lohna thu na thei uh hi. A Khristian mipih a mudahte mi that tawh kibangsak hi. A thumna ah Johan masa a lian 2 a neu 9na sungah, mi khatpeuh in khuavak gamtatna ka gamta hi ci napi-in Khristian mipihte a muhdah leh khuamial gamtatna a gamta lai ahi hi. Na muhdah ni, na hazat ni ni-in mi that, khuamial gamtatna a nei na hih lam tuni-in ah i phawk dingin ah pulak nuam ing. Zuau gen ci-in ah Lai Siangtho in hong ciamteh. A nihna ah enna le huaihamna. Mite it zawh lohna, mite lungdamna munah i lungdampih zawh lohna pen eng ahih kei leh huaiham kha, en deih, deihgawh. James a lian 3 a neu 16na ah, enna le huaihamna a om nak leh buaina le siatna nam khempeuh tawh kizom pahpah hi. Enna le huaihamna a om nak leh buaina le siatna nam khempeuh tawh kizom pahpah hi. Bang hang mi in mawtaw nei, lungdampih zo lo? Enna. Bang hang mi in inn teng a manla, a bill tam na ve, ei eng piaksak ding hang sawl zong i tuan lo napi in, ci pong, tua pen a tawpna ah enna pan hong pai. Tua man tuni-in ah enna, huaihamna, hazatna, muhdahna in itna hong neisak thei lo hi. Tuate khempeuh Topa'n tuni-in hong lakkhiatsak nuam a, nang sung panin ah hong hepkhiatsak nuam hi. Ute naute, tua Pasian itna, Pasian hong piak itna, tuni-in a daltan thei hih thu nihte i gen khit ciangin, tuni-in ah Pasian itna taktak hih agape koici bangin a kingah a, a bang hangah en nei thei i hiam cih Roma a lian 5, a neu 5na sungah hong sim ning. Pasian in eite tungah a hong piak a Kha Siangtho tawh eite sungah ama itna hong guang. Halleluiah. Pasian in eite tungah a hong piak a Kha Siangtho tawh eite sungah ama itna hong guang ahih manin hih lametna in eite hong lungkiasak ngei lo hi. Tuni-in nang na pianthak takteh tuni-in ah it theihna na sungah Kha Siangtho in hong guang ahi hi. Na zatkhiat, na piakkhiat, na sepkhiat, nang lam pan na sep ding hi a, ahi hang i Pasian in tuni-in nang sungah a Kha Siangtho tawh hong guang ahih manin, tuni-in tua itna pen nei zo lo ding ci lo-in ah a nei thei na hi ta hi. Tua ahih manin i nuntakna sungah tuni-in itna tawh gamlakna, itna tawh gam i lakzawh nangin, innkuan sungah i tate in innkuan a nopsak nangin, i zi in inn sungah nuam a sak nangin, i pasal in inn sungah nuam a sak nangin, i nu i pate in inn sungah nuam a sak nangin, Jesu na up a i san bek hi lo-in ah, Kha Siangtho in tua itna na neih theihna nang sung guang na hih manin, tua itna a khahkhia zo dingin tuni-in mimal kim a thakin a Topa in thupha hong pia ta hen. James a lian 3 a neu 17na ah, ahi zongin tunglam panin a kigah pilna a siangtho ahi hi. Mi tawh kilem thei-in dik a, mi tawh kikhawl thei a, hehpihna lungsim nei-in gamtat hoih a, mi lang-et lo a, kineihkhem cihte om lo hi. Pasian hong piak, tunglam panin i ngah Kha Siangtho huhna tawh i ngah ahi nate a siangtho hi. Mi tawh hong kilemsak, hong diksak, mi tawh hong kikhawl theisak, hehpihna lungsim hong neisak, gamtat hong hoihsak, mi lang-et lo, kineihkhem cihte om lo hi. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah ni. Tuni-in mi i lang-et khak leh, i kineihkhem khak leh, mi tawh i kipawl theih kei leh, hehpihna lungsim i neih kei leh, gamtat hoih i neih kei leh, mi tawh i kilem theih kei leh, tuni-in i sungah Pasian hong piak itna a gahsuah lo, itna a kilangkhiasak lo hi ding ahih manin, tuni-in Kha Siangtho nang tungah hong piak itna tawh gamlakna sungah, innkuan sung itna tawh gamla in, i pawlpi sung itna tawh gamla in, i minam sung itna tawh gamla in, Pasian hong itna bek mah bulphuh in i kalsuan leh Topa'n i gam hong kipsak ding hi. I pawlpi hong khangtosak ding hi. I gam hong zaisak ding a, mite nek theih, mite dawn theih suak ding hi hang. Tuate khempeuh enna in hong khaktan thei hi. Huaihamna in hong khaktan thei hi. Hazatna in hong khaktan thei hi. Muhdahna in hong khaktan thei hi. Tuate khempeuh tuni-in ah kisiansuah ding hi hang. I vekpi-in ah dingto ding hi hang.